kaya po. Ganyan? Sige, yan. Ganun, di ba? Baba mo na lang. Kapila Kami behind the Baba mo scene. na lang. Si ma'am na lang. Then, sir, forward ka sa mag-kneel down. Then, ganun ka lang, sir. Hindi ba? Yung necktie niya, gitna niyong konti. Pwede rin lang tayo. Neck. Kasi kita mo na sila. Full smile. 1, 2, 3, one more. Good. Mas closer pa po. Lapit pa po. Full smile. 1, 2, 3, go one more. Candid po. Usap lang po. Kwentuhan lang po. Kausapin niyo lang po si Ethan. Yan. Then Wagi. Wagi, 1, 2, 3, go one more. Rock and roll din. Hey. Hawakan mo sila. Tingin mo na po sa akin. Sige ma'am, please po sa akin ma'am. One more full smile. Okay, last Wagi. Okay.